niño que ronca tiene que hacer esfuerzo habitual durante el sueño, es muy probable que este niño va a necesitar tratamiento, ¿verdad? Esfuerzo habitual, ¿verdad? Tiene que ser una cosa que sucede prácticamente todos los días, ¿no? Entonces, cada vez que el niño se duerme, usted lo ve que el niño tiene una prolongación inspiratoria, o sea que tarda más tiempo en meter el aire que sacarlo.